The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlamur ni 20, kum 2024, Inrinni a nih a. Chanchinthar puongtu Salomi Zodinpui. Chanchin langsar zuolhai. Manipur-a venghimtu sipaihaiin ralthuom iemani zat an man. World Kuki Zo Intellectual Council, KSO, Delhi NCR han Hmar pasalṭha nunrawng taka that an nina an dem. Mizo nuhuoi Senpi Zadingi ei lo ṭhe ta. Rorelna inpui Parliament inchungah sawrkar tlungpuiin bill thar paruk a put lut ding. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Liem ta Ninga ni khan Manipur-a liquefied petroleum gas, LPG, semtu inzawmkhawm pawlhai chun pawisa demand an ni hlak le Manipur-a LPG gas supply hmu ṭhat a ni naw le inzawmin Imphal West, Keishamphat, Leimajam Leikai Community Hall-a nuorna suklangna dingin sit-in protest an nei. Hi huna placard an chawiahai chun, "Kan pek zo lo ding tangka mi ngit naw ro, LPG gas semtuhai maw min phurtir naw ro, tangka sum demand hi suktawpin um raw se," tihai a nih. Okram Budhi LPG semna hmun neitu laia pakhat chun, LPG gas semtu pawlhai hin kan pek zo lo ding demand pawl hriet ngai lo mi dang danga inthokin an hmu a nih. National Highway 37 le 102 hai pawl dang danghaiin an sukbuoi hlak leia state danga inthoka gas hung phur lut a harsat lei le sum demand a tam em leiin gas sem hi an chawlsan el naw chun an ta dinga lampui dang a um naw thu a hril. Thulakna chun Manipur-a hin Pradhan Mantri Ujjwala Yojana, PMUY hnuoia hin LPG connection nei hi mi 200,000 lai an ni thu a tarlang. Manipur sunga security force hai chun Imphal East District sunga Takhel khuo le Tuisenphai tlangdunghaia dappui neiin ralthuom 303, rifle pakhat le magazine, carbine pakhat le magazine, silai mu 15 kap lo, hand grenade HE 36 pahni, grenade Mark 1 WP green color, pistol pakhat le silai mu kapsa 49 hai an man. Hi operation le inzawm pei hin National Highway 37 le 2 haia motor 77 le nitin mamaw phurna lirthei 246 hai chu an ṭhuoi suok a. Security force hai hin National Highway haia hmun derthawng le ṭium deua hai hin security ding siin motor inzin invak vel hai ta dinga thlamuong taka an inzin theina dinga hmalak an nih. Sipaihai hin muongna um theina dingin naka checkpoint 101 zet Manipur sunga siemin, tu chen hin state sunga dan bawsiet leiin mi 81 zet police-in an man ta. Liem ta Nilaini khan Education Department chun 2020-a NEP semester exam ding college-a inchuklai naupanghai chu 75% class an ṭhang a ṭul tiin inhriettirna a siem. Hi inhriettirna hi H Gyan Prakash chun inchuknain Manipur University hnuoia um Higher le Technical Education Department 51 hai chu an hriettir a. NEP 2020 hnuoia kum li degree course exam inbuotsaina le inzawmin college principal hai an hmupui huna a hril a nih. Hi baka hin inchuknain enkawltuhai chun nitin inchuklai naupanghai chu assembly minute 15 le 20 inkar hmangpui zie ding le attendance hai khawm regular taka la pei dingin an hriettir a. Assembly nei a ni huna hin inchuklai naupang le zirtirtuhai sukhrata sukphurna ding chun National Anthem, State Song le Thought of the Day hai sakin hril tlangpui hlak ding le inchuklai naupang 75% kai phak lo hai chu exam an pek phal a ni naw ding baka scholarship hai chen an hni ve ding phal a ni naw ding hai a hril bawk. Hi thu le inzawm pei hin inchuknain principal hai chu zirtirtuhai khawm an attendance ṭha taka la a, Director, University le Higher Education Manipur kuoma report pe pei dingin an hriettir a nih. Hi report dungzui hin Director chun committee khawm indinin hma la zawm pei dingin an hriettir niin thulakna chun a tarlang. World Kuki Zo Intellectual Council, Kuki Student Organization Delhi NCR, Kuki Women Organization for Human Rights, Thadou Youth Association hai chun Assam Cachar hmuna Hmar tlangval pathum hai police-in an man hnunga dan lo ang taka an sukhlum nawkna le inzawmin an dem thu an puong. An thusuok siemin a hril dan chun police hai chet dan hin India danpui kalin mimal indikna chanvo hai hmusitna a ni thu hai an tarlang. Hi thina le inzawm hin thuneitu insang lem hai chu suizuia suksuoltu hai chu dan ang taka hremna pe a, thina tuoktu hai sunghai kuoma hin rorelna indik pe ngei dingin ngenna an siem a nih. Liem ta Thlamur ni 16 zan tienga Assam Cachar District hmuna Hmar tlangval pathum Assam Police-in an man an umna chin hriet a ni naw hnunga, Thlamur ni 17-a mana umhai police-in inkaptuonaa thi anga thusuok an siem le inzawmin KNA, KSO le KWU palaihai chun zanikhan Diphu hmuna National Commission for Scheduled Tribes, Government of India an inhmupui. Hieng palai fe khawmhai hin Diphu Circuit House hmuna inhmupuiin, hi thu le inzawm hin Indian Constitution a Article 244A chu sukpuitling dingin an ngiet a. Hi baka hin UPF, KNO, SoO group hai thu khawm hril tlangna an nei niin thulakna chun a hril. Hmar Inpui Tuithaphai Region chun Assam Cachar District sunga Assam Police haiin Thlamur ni 16-a Hmar tlangval Lallungawi Hmar, Lalbikkung Hmar le Joshua Lalringsan hai auto rickshaw hmanga an inlawn lai mana that an ni chu an dem thu an puong. Demna thupuong an siemin a tarlang dan chun India ram sung police haiin ieng ang mi khawm an manhai chu sukhluma that el theina dan a um naw thu hrilin, hi thina le inzawm hin thuneitu insang lemhai chun an sui zui ngei a poimaw thuhai an hril a. Thuneituhai chun mipuihai zalenna le muongna baka mipuihai ringzona hi dan le thupek kengkawna hin an ngai poimaw a ṭul hle a. Hi thina le inzawm hin thuneituhai chun dan ang taka hma an lak naw a ni chun mipui lungsen dang zo naw an inlau thuhai an hril. Manipur Tribal Forum Delhi chun Assam Cachar hmuna Hmar tlangval pathumhai thina le inzawma police hai thilthaw dan chu an dik nawh tiin demna thu an puong. MTFD in a hril dan chun mana um Hmar tlangval pathumhai chu social media hmanga an man lai video thedara umhai le morgue hmuna an ruong chunga an thaw danhai enin thil indik lo a um ngei a nih ti le thil um dan sukdanglam tuma police hai ṭhangkhaw dan chu thil indik a ni naw thu le hieng ang police hai hmalak dan hi khawlai hmuna khawm mipuiin an pawm thei naw ding thuhai an hril. Manipur police hai chun kum 45-a upa lo sinthawtu Merangir Mechek that a nina le inzawmin Sanatomba Singh tia hriet lar kum 53 mi Khangembam Sanaton chu ringhla leiin an man. Mana umpa hi police custody-a darkar 24 sung thu indawn dingin sie ni bawk a tih. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun ringhla leia manpa baka hin a thawpui midang an um am ti sui zing a ni a. Hi taka inhnamhnawi an um a ni chun annihai khawm thei tawp suoa hremna pek an ni ding le tuortuhai hi rorelna indik an pek ngei ding a ni thu a hril. Thata um Merangir ruong hi RIMS Hospital morgue-a inthawk lak a ni tain, hi le inzawma rorelna indik pek ngei a ni theina dingin United Naga Council le COCOMI hai chu sawrkar hmalakna an thlawp tlat a ni thu thulakna chun a hril bawk a nih. Assam Assembly seat panga hluobitna ding inthlang lailawk Thlaram thlaa nei ding. Lok Sabha inthlang zoa Assam Assembly seat panga a ruok hluobit dingin Thlaram thla khin inthlang lailawk nei ning a tih. Assam Assembly biel panga a ruokhai chu Samaguri, Behali, Dholai, Sidli le Bongaigaon hai niin hi biela panga MLA hai chu Lok Sabha inthlanga MP dinga thlangtling an ni leia ruok a nih. Biel pangahai laia Samaguri Assembly biel chau hi Congress hratna niin biel dang po hi BJP le a ṭhangruolpui AGP le BPF hai hratna biel a nih. Mizo nu huoisen chawimawina chen lo dawng Pi Zadingi a boral. Kum 1978 Thlamur ni 3 nia keipui Bengal Tiger fun 6 lai zeta lien hreipuia chek hlumtu Pi Zadingi Buarpui khuo chu cancer natna leiin zani Zirtawpni khan a boral. Vawisun sun dar 12-a Buarpui tlanmuola ropui taka vui liem ning a tih. Pi Zadingi hin India President-a inthawk huoisen lawmman tangkapui Shaurya Chakra a dawng baka a chanchin hi middle school Hindi inchuk laibua inchunin inchuk sa ve a nih. LESDE Minister Pu Lalnghinglova Hmarin sawrkar thlungpuia Skill Development and Entrepreneurship Minister Jayant Chaudhary New Delhi-a an hmupui. LESDE Minister Pu Lalnghinglova Hmar chun zani Zirtawpni khan sawrkar thlungpuia Skill Development and Entrepreneurship Minister Jayant Chaudhary chu New Delhi-a inhmupuiin Mizorama mani thiem thil skill development tieng hmasawnna ding kawng hran hran a hrilpui. Labour, Employment, Skill Development and Entrepreneurship Minister Pu Lalnghinglova Hmar chun Central Minister kuoma PMKVY 4.0 hnuoia Mizoram puola special project an pek le tukum Thlatau thlaa hi dinga sum an riruong fel tak leiin lawmthu a hril a. Mizorama sinthaw le mani thiem thil skill sawr thei ding le inmila skill hmasawnna ding induong pek dingin a ngen bakah hmarsak pumpui huopa skill chungchang inrawn khawmna nei a rawt chu tukum Changer thla vela nei ni sien ti an hril tlang sa bawk a nih. Mizoram Larsapin Vairengte le Sairang inkar lampui four lane a siemna sin thaw thei loa um chu chingfel vat dan ding lampui dap dingin a ngen. Mizoram Larsap Dr. Hari Babu Kambhampati chun Mizoram ta dinga inlirthei lampui poimaw tak Vairengte le Sairang inkar lampui four lane a siemna sin thaw thei loa um chu chingfel dan ding lampui dap vat a ṭul thu zani Zirtawpnia NHIDCL hotuhai le an inhmu huna a hril. NHIDCL Regional Office Aizawl hotuhai le Raj Bhavan-a an inpawlnaa NHIDCL hotuhai chun Mizorama lampui siemna sin an thaw mek hmun ṭhenkhata mimal hmalakna le dodalna leia sin an fepui mumal thei ngai naw thu le lampui nawr dan ding riruong siem chungchanga sawrkar department pahnihai inremna an siem thei naw lei a ni thu an hril. Larsap chun National Highway lampui laia Mizoram ta dinga lampui poimaw hnuknar tia lo ko thei hiel Vairengte le Sairang inkar lampui four lane a siemna sin thaw thei lo tawp chu poi a ti thu hrilin, an hmatieng sin thaw a ni theina dingin department pahnihai khawm an inkara harsatna umhai chingfel ṭulhai chu chingfel dinga theitawp an suo a ngai thu a hril. NHIDCL hai chu an hmalakna beidawng el lova an harsatna chingfel dan zawng sunzawm lem pei dingin an chah a, ministry tieng a thei dan dana bawzui a tum thu a hril sa bawk a nih. NHIDCL hai hin Mizoram sunga National Highway siemna sin hmun rieta an thaw mek laia Dulte le Champhai inkar chu zo fel a ni tak thu an hril. Aizawl le Tuipang inkar chu zaa 91 siem zo ni tain tukum Mimtuk thla hin zo fel hman beisei a nih. Mizoram Congress ṭhalaihaiin inchuk laibu chungchanga Education Minister an inhmupui. Congress ṭhalaihai chun zani Zirtawpni khan Mizoram school-a inchuk laibu indei naw chungchanga Education Minister an inhmupui a, sawrkar inhrilfiena chu a fie tawk naw thu an hril. MPYCC ṭhuoituhai chun Minister hi hmala dingin ngenin, tuta thla Thlamur ni 15-a inthawk khan Mizorama school hran hranhai chu term exam hmasa tak ding an ṭan ta laiin, sawrkar school-a inchuk laibu la dawng kim lo school 1270 chuong zet an la um chu poi an ti thu an hril a. Inchuk lai naupang um zat bi chieng hmasa loa Printing and Stationery Department kuta inchuk laibu sut ding order ringawt a ni chun, Education Minister-in a department chang a enkawl zo tawk naw nia an ngai thu le sawrkar hmasa thaw dan le inang zinga an hriet thu an hril a. Printing and Stationery Minister Pu F Rodingliana-in MZP ṭhuoituhai kuoma inchuk laihai harsatna hriethiema inchuk laibu sut a ni nghal theina dinga department suma inthawka inchuk laibu sut nghal a ni ding thu a hril laia Education Minister-in inchuk laibu indei naw sutna man ding Chief Minister a hrilpui ti a hril nawk si chun, inthuruolna a se hle a ngai thu an hril sa bawk. Education Minister chun a sin a hlen zo naw a ngaiin a nina midang kuta inhlan dingin an phut thu an hril a nih. Bangladesh-a lekha inchuk Meghalaya mi 67 dam takin an hung kir ta. Kum 1971 Bangladesh indonaa thi sunghai ta dinga sawrkarin sawrkar sin huol ding ti dan a siem mipui a bik takin inchuk laihaiin dit nawin nasa takin an dodal. Hi lei hin tulai Bangladesh-a buoina namen lo a tlung nia hril a nih. Bangladesh buoina lei hin ram dang mi inchuk lai le khuolzin mihai chun hmun himna panin a ṭhen an ram tieng an kir mek bawk. Buoi inṭana inthawk India mi inchuk lai 198 hai chun Meghalaya Dawki Land Port hrawin India ram an hung kir ta a. Anni lai hin Meghalaya mi 67 le India state dang dang state 13 haia inthawk an ṭhang. Bhutan mi pasari, Nepal mi 101 le khuolzin mi pali an ṭhang sa bawk a nih. Rorelna inpui Parliament inchunga sawrkar tlungpuiin bill thar paruk a put lut ding. BJP keihruoi NDA sawrkar chun rorelna inpui Parliament fur rorel inchung um dinga bill thar paruk a put lut ding. Hieng bill tharhai lai Finance Bill, Disaster Management Law siemṭhatna ding le Aircraft Act of 1934 thlakna dinghai a ṭhang. Hieng bill phar dinghai hi Lok Sabha Secretariat chun liem ta Ningani zan khan Parliament Bulletin-a a tarlang a nih. Rorelna inpui Parliament fur rorel inchung hi tuta thla, Thlamur ni 22-a ṭan ning a ta, thla thar Thlazing ni 12 chen awng a tih. Finance Minister Nirmala Sitharaman chun rorelna inchunga hin India ram kum khat sunga fak le dawn, sum hmu le hmang dan ding induong Union Budget phar bawk a tih. Lok Sabha Speaker Om Birla chun rorel inchung session sunga thurel dinghai ngaituotu dingin Business Advisory Committee an din a. Hi committee hi amain keihruoi a ta, member-a party hran hran palaihai an ṭhang a nih. Foreign Secretary hlui Vinay Kwatra chu US-a India palai dinga ruot. India le Russia han inlaichinna ṭha lem a um theina dingin hma an lak a. US-in a thei dan zing kara India chun US-a a palai ambassador dingin Foreign Secretary lo ni ta Vinay Kwatra chu a ruot. Kar hmasak lai chauha India Foreign Secretary-a inthawk lo pension ta Vinay Kwatra hin a sin thar hi a zawm vat beisei a nih. Thla ruk lai zet India-in US-a palai ambassador nei loin a lo um a. Thla ruk hnung velin a palai dingin Kwatra a nih. Tuta Kwatra a sin a chela inthawk a ngai poimaw ding tak chu tukum Thlaphal thlaa US President inthlang ngaivena India hlawkna ding lo intel dan ding le a thlinghai le ṭhangtlang dan ding lampui dap chu a nih. JDU le Lok Janshakti Party Ram Vilas han UP sawrkar thupek an dem. BJP ṭhangruolpui JDU Lok Janshakti Party Ram Vilas Party hai chun Kanwar Yatra-in a hrawna ding lampuia fak le dawn zawrtuhai chun an dawr hmaa dawr neitu hming tar seng ding ti Uttar Pradesh sawrkarin thupek kau tak an suo chu an inthiem nawin an dem hle. Lok Janshakti Party Ram Vilas hotu lu tak le Union Home Minister Chirag Paswan chun hnam le hnam, chi le chi le sungkuo inthlir hranna chu a ngai thei nawin ṭha a ti naw thu a hril a. JDU ṭhuoitu KC Tyagi khawm ṭha a ti nawin thupek an insuo hi ennawn dingin Uttar Pradesh BJP sawrkar a ngen. Rashtriya Lok Dal, RLD, Uttar Pradesh unit hotu Ram Ashish Singh khawmin Uttar Pradesh sawrkar hmalakna demin khawtlang thedar tumna thil hrim hrim an demin an do thu a hril. JDU Lok Janshakti Party Ram Vilas le RLD hai hin sawrkar tlungpuia BJP thlawpin NDA sawrkar a ngir thei chau a nih. Le kha ngai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.